Sumenep. Wah, gumi rawan jani. Benyah gumi. Ada apa? Hah? Gumi benyah ada apa? Oi, pedas oleh ini jedak itu. Cang makesiab ada cang bom sih. Wah, ni Rosi. Iraga dadi banjar ini. Uling semengan tu tugas nawang klian. Bapakan. Meli ko basa kena-kena kemiannya, pang komuh, apa lipat ni? Lolos sinawe. Ya. Cinawi itu deh. Oh. Wang kerja lah harja. Bahkan was meli basa-basa bawang kena-kena. Ben ketekan nge caru miannya. Pasang wah bawang wah watlung besek punya. Sing dadi liu. Barang, barang mumol. Mumol, ah. Lemah tamu nyerang mai. Usung Jawa ke Bali. Usung Bali udah. Pikir. Angkal lacur-lacur dia mau Bali. Serang aja mau Jawa. Nyo Jawa ke Bali. Nyo Bali, mudah. Mudah. Ngerti. Cewek Jawa ke Bali. Cewek Jawa ke Bali mall. Soleh. Mall. Diolas cewek Bali ke Jawa udah mudah. Terus mudah. Ajiang bumi Bali. Apa dan itu? Mabawa. Nah, cek itu orang. Walau pang pesu duel. Pas umur kan dia ada bang ayam, bang ayam. Kan ini, eh? Papan main tugas dan alih. Bisa tahu. Ada kuang-kuangan ini, nang. Ada, ada pemain. Tadi tak saya noleh. Pemain ada tuh, sewangu. Oh, beli aku di griya. Ni dia di ngalih ketekan carune bos 100 ngundang Pranowo. 100? Wah, do ajem. Pang kemu. Berarti Pranowo sebali? Bahasa Bali ada Pranowo ada sirap tidur duriane, Bro. Wah. Griyane kuda ada duriane sirap. Ane sikap ada di kalanang ngomong resiak. Pang macara Cina aku kulo pakanak-kanak dia. Ngendah di bumi. Jani ajak dua kene ngalih sing idang. Sing idang ada kalah sing. Pasang ngalih naga wake cabang naga. Ngalih macan wake cabang macan. Banyarin, ane ni ane tegilan banyarin ya sing banyak. No bang sing idang. Aku muda-muda orang. Dramanya. Pesu-pesu dramanya. Woi, banjar gelem-gelem kamu kena kecil manis. Mati, mati, mati. Woi. Halo, yén ngamprak itu. Hah? De Jona dini. Wah. Oke, ini sakit bentuk. Eh, yén ngalih padah aja tuh. Rokok kan bang cukup. Jangan terima kasih. Itu mah terima kasih. Eh, jangan penglawakan satu ini bang deh, ngelah larut hujan kan ini. Ah. Oh, nangkep guling udah kan ini cerita. Dari kau ngalih dan karung. Ah, balas kan ini. Ngalih suruh macan balik ke macan. Cek, macan balik ke macan, boleh. Ya, sedang dosa, Pak. Sing kene anak bakul nih cagaran ke lebat karung. Eh, pura-pura dino belawa, anu apa nih, baca belawas-lawas ini. Ini carane. dadi jani. Sing dadi. Jalan sing. Sing, sing, sing betul. Udah sing betul, sing dadi ini. Nah, jalan-jalan, jalan, jalan. Jalan kalah semua lu. Men jani. Kalah sing itu kali pencaru. Jalan jani. Jalan. Ayo. Céléng wah di dombu, aduh. Di dombu. Abang, kita siap paling anu. Jagung, Bang, jagung. Hei, jagung, jagung, ojek, ojek. Lu burung. Lagi ini 15 senti. Banyu, Bang. Dia di alas sing ngalih banyu. Ci lemo soléh-soléh, ci. Pun, pun selingkuh dia. Alah, pun. Pun. Jok. Jok. Ini tampah. Ini tampah. Dah, tuh, naon nih? Luar, kita ngadep. Oh, anu, awan bedeng nih. Mek seliwang. Wah, saya. Gila, kalau tuh kuningan nih, Bang, kuningan. Kuningan seliwang. Mek seliwang, 17,5 kilo. Hah? 17,5 kilo. Pakai lubang mudahan gede, pas itu. Ya, lubang, lubang. Oh, lubang ada ragu-ragu di sini. Semangat petang masih ramai. Jok, buka balunya pocol, mata saya pocol. Hebat caru tandingan ini, pecah ketawa sampai berani ngomong. Kaki nggak ngomong nih, nah. Kalau tuh lalangan kita ini bisa, bisa. Nah, nah, nah. Woi, wah, mau, sudah sesio nih. Woi, demo Bang Malang nih. Madona no. Wah, kangin ayam putih. Limo, limo. Angsone? Angso 55. Sakat limo. Oh, enggak. Nah, itu lah nyuwun seru nih. Seru. Saja, beli, saja, beli. Yén amonto té panjak-panjaké dini di Bali Kulina. Raga makejang suba ada apa dana ulang tahun. Yén suba kasangkiangan, kasangkiangan beli. Inggih, Ratu, Ratu, Jero Dalang. Jero Dalang Agung kabaos, inggih Ratu. Baris-baris sané mangkin medal. Duaning sampun panemai. Inggih, wantah sayuwakti pisan, sayuwakti pisan. Jek, Jek, Jek. Inggih, sayuwakti, sayuwakti pisan kadi punika, Jero Dalang, titiang wantah pisan, saking pisan. Bocor lagi, bocor lagi. Bocor lagi, bocor. Itu orang lingsir, éwang, Ledangang sami niki, sami melinggih. Sami, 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 ledangang, sami, ledangang. Pinarak titiang matur, Ratu sané polih tugas juara panjenengan mangdané munggah ring panjenengan duwé. Ratu Ida Dané sané polih tugas nyanggra indik tedung, cendekan rarisang kajeroan dumun. Malih apisan titiang matur, Ratu Ida Dané sané polih tugas jagi nyanggra tedung lan cendekan rarisang kajeroan. Asapunika atur titiang puput. Orang kuat aku buang-buang sana. Ida Betara Brahma dini nyekala di Mercapada, Ida mapragayan, mawayangan topéng pang gitu. Wala Sang Hyang Iswara. Betara Iswara. Saja beli yang sing itu jero dalang, ini kain tiang ajak beli di kapan yang bocor. Loh. Iya, kita. Iya, kemarin, kemarin kalau mungkin setepan jatuh nanti dulu. Wacana sampai anakku. Hah? Iya, kita. Mangda prasida singgih ratu sané mangkin medal, mangda nyuciang jagaté, mangda prasida menahan Ida Hyang Hyang Roh. Ulun pideng sira Sang Hyang Brahma, apan sampun ngarangsuh ingkang raja. Oh, tindokan lawan, lawan. Apan sampun ikanang ngarangsuh ikanang putusan. Untuk pemikiran sira Sang Hyang Brahma kaya mangkin. Waton marikanang praja menawa anu wong trimakan. Nara tanalian wong sampun pawruh. Ri sedateng sira manusa wong. Tanah wane sira dalam pangkut narada wane pipraya tangkil lawan Sang Hyang Brahma. Sang Hyang Dalang Agung Kaladi. Apa paling wijanan tangkil lawan Sang Hyang Brahma. Mulih biang yang Maka mardikanta kita tangkila lawan Sang Hyang Brahma kaya mangkono. Marayan marahan marahan. Ana ari panang bali kulina. Inggih, Ratu Betara. Wénten titiang tangkil sareng mangkin ring sini Betara. Wénten jagat titiang iring malih Betara. Menang sira Brahma ngising suara. Anglupat sira. Yang Betara Durga. Yang makane sida. Mamuti matengahan roh ini. Ngemertaning kahananing panca mahabuta. Terus, sané mangkin kadi atur Jero Dalang. Mangda sida singgih Betara sané mangkin. Anu tiakan. Hidup dari Hyang Brahma Wisnu Siwa. Aduh, aduh. Dalam kampung Kalagadung. Ulun sampun maubah mangka karana kali dan satuan. Nénten lupia juga jalan Sang Hyang Brahma papareng lawan Sang Hyang Iswara tadi. Mudun marikanang maraja Betara. Jadi, kali punika dari Betara. Ah, marami kiran Sang Hyang Durga. Amanadi Sang Hyang Rohini lah. Angob sayuwakti titiang ngantenang suku bedalan singgih Betara sané mangkin. Muncrat netrane itu. Mati Surya Kembar makan. Inggih, wantah sayuwakti pisan. Pangatian Ratu waluyaning kadi Surya Kembar ring kiring madya pada. Dalam kampung mangkana, adéna tangkil lawan Sang Hyang Iswara, warung Pasupati. Oh, déwa dalam kampung, maning suba kono aja jadi déwa. Tangkil, tangkil, jadi déwa, jadi déwa. Mula nang mati, ring sedateng sira Sang Hyang Iswara. Oh, dalam kampung. Dalam kampung,